nelitum nangkehumri ahut nelitum isi akopai ke neli ason alanglitum ladak keklem abangphu mate ke chepaduk abangphu mate alanglitum Central Committee la ilitum aphan dak nangchetong kanglonglo. Lake ilitum ladak kevang ahut ilitum isi akopai ke neli asonsi ilitum chipu nangpo, alanglitum so ladak an ne chepaduk pon. Laso aphuthak me alanglitum kopi apotsi laso asai keklem pon nangkok mate laso ladak lason alanglitum laso ahavar along kopi apotsi lason iphu iphi atum aphan, nokbe pu atum aphan alanglitum ladak atirin karcho pon nangkok ma laso aphuthak ilitum sami lang he sini arju pon sinang. Pini ilitum ladak vanglo, lasi penang an iso ejang atum ilitum kachinine dovik. Laso aphuthak ilitum ladak nangkehumri lason henlo, kopi apotsi laso havar, ilitum laso havar lason keseng pon nangkoklo. Laso alam abang lason hedi. Ilitum, ili phu arnam atum nangkethan alamsi ilitum ta keklem. Lapen ke isi abang ke ili phu Lumayong arnam pini porom ilitum khei aporom puthi apharman si ili phu Lumayong arnam kevang ateng pensi pini ilitum Karbi kur pho aphan bang nanghangsi nangtum vangoi, ne nangtum asap phong porom puthi nangkangthurpi abanglo, nangvanpi abanglo pusi nangtum dak an Lumayong aklam Longmarjong along nangtum dak si aya along klam thiknoi. Pen laso along klam alongsi ajat sitame ilitum a-Karbi akhei akemang kenangji an sitame daksi itum thekpon longpon longponpo pusi itum aphan nangthan atengsi pini dak Hemtunpi, la Hemtunpi lo, lasi Hemtunpi kim paphrang lo, ili phu nangthan ateng pensi itum Hemtunpi si paphrang lo. Laso Hemtunpi kimdet aphi pen ako nangklang thulo, ili phu nangthan thulo, nangtum noksong pho, kur pho do, la kur pho sitame Hemtun pho chikim tu pulo, si itum Hemtun pho dolo, dak Lijang dolo, Tungjang dolo, Ejang dolo, Dingge lo ba Hanjang lo, lapen Teron Sumnok Ronsang. La kur pho, lapen laso angbong pen ako ilitum ke Karbi asap phong porom puthi pen pulote ilitum ke klengdun klengsarpo alam penang apotsi Riso Terang si amen donai pusi ilitum Riso Terang ta dak Riso Ejang atum aphanta Riso Terang ahem ke pachikimo Terang padolo. Laso pen det aphi ili phu arnam nangphan nangthan thulo, nangtum khei kemang pulote longri longpat kecho nangji, keme nangji pulote nangtum khei trim charcho tha pusi pini ilitum khei trim kacharcho adim tame dak Lumayong aklam alongsi la Karbi kur pho khei trimpi aketrim kangtang kangtang nokbe do-an aphan ilitum dak pangrumsi dak ili phu Lumayong aklam alongsi ili phu Thong dolo, Waisong dolo, Samson dolo, Kareng Rongpharpi dolo, lasonsi itum nokbe an aphan daksi itum archolo. Lasi laso akarcho abangke nelitum ke sap phong porom puthi pen phu kengbong pensi nelitum archo. Si non kevangji sitame tarik 10 pen, tarik 11 pen tarik 12 nelitum non January arkoi chiklo nelitum kethik dang dolo. Laso ateng chako kadokave pirthe itum a-Karbi do-an aphansi nelitum mane non sitame rungbomlo, poisa sitame itum la kerung cherek bomlo. Lapen paper media along tame itum paklangpo. Pen itum ke lahenlo khei kemang, khei chun nangji aphansi nelitum ke dak abangke Lumayong aklam along abangke nelitum ke khei aphansi keklem pilo. Si nelitum ke lahenlo keklem abangke. O, choro lo alang semi ilitum ha klardak alam nangthan thek apot. Lasi ladak alanglitum penang an klem abang phu do. Lasi alanglitum semi, alang semi la thihek pen lamthe isi hini arjupon si lonang. O, nangli ke ante konat si vang itum ne? O, neli ke dak Hemtunpi kimdet pen dak nelitum asong keseng do. Karbi kur pho pu keseng dam chenglo, laso amei phulo neli abangke, neli Bey asangho. Athe Karbi kur pho keseng inangkok athe ke lapu helo, Karbi kur pho aphan pangrum nangpo. Pen nahok adet a-Karbi le do pusitame, Karbi angkang, Karbi Anglong det alam kalilo. Laso a-Karbi an ke dak chingrumpet nangpo, laso kechingrum along klam ke dak Karbi Hemtunpi helo. Laso keseng ke kedamtang ningkan 2017 aningkan, Jangmipo tarik 16 pen nelitum senglo, pen vangbom vangbomsi, penang kedamtang ta nelitum archo ponlo, mahang kethek ami talon ponlo. Ne ningkan 2018 Jangmipo 16 arni nelitum archo ponsi Karbi kurpho alama ta pangjarlo, Karbi kurpho alama ta hala itan helo jaho, labangke ilitum Karbi kurpho alama lo. Lake ili phu arnam si nangvanpilo, lake borkan ahisap si mo mo longri longpat chelonglok sita lake ilitum pangjar nangpo. Lasi Karbi kurpho amahang kethek arni pensi nelitum talon ponsi nonpu ta nelitum laso flag pangjar verlo. Lapen te nelitum dak Karbi kurpho sengdet pen nelitum dak do, Barithe Chinthong Sing Bamon lata committee do, lapen te Kardom Pangthir Hamphang, Karkli Kaphujo akamlo latum abangke, lapen te kiphir kethak Serdihun Asong, Pindeng Sumpot, Serpindeng Rupindeng kethakji atum ladak Serdihun Asong ta dolo, dosi lahai kiphir kethak therang ta dak padoponlo, lapen te ako non het jong alangli kethan Tirim, khei Tirim karchoji puta ladak nelitum Tirim a-committee ta dolo. Ako laso pen aphi ta, ako ladak Jirtum Asong pu hisap mo pen Ariso Terang puta ladak sengpondetlo, lasi ladak nelitum kadokave committee throk mate song throk nelitum kesengpontang do, lake sok Central Committee aisilo. Seta Karbi kurpho abangke lake neli amatlo amaiphu, lapen dun maiphu ke alangli pu Rongpi asangho hele. Lake dun maiphu. Lalo. To ante maiphu hai, isi abang nangkarju angtung lahenlo, ladak ante, ladak ke mubu ta pusi adover poma ma pusi, ili phu phi atum thong nokbe, lahai atum si itum le pusi, Tirim ante ilitum si pu archo ponver poma lake. Kalanglo, athe ladak ke ilitum Karbi kurpho along klam, Hemtunpi Serlongjon pu dak ke keseng adimlo lapen Rongmarjong. Rongmarjong le ke dolo pulo tangte lake pavirno lo lake mo mo sining longle ruretit sitame ladak ke padoverpo. Lasi kurpho a-Karbi anokbe ta ladak akumlin ta biponpo, non thong nokbe ke som-etlo, non kurphli atum doselang, kurphli ke non akumlin ke somponji ke Waisong lo, Rengbonghom lo, lapen te Lord Chuti lo Ingti asor ke, lapen te Timung asor ke Sirvomuk. La songphli, kurphli atum ta dak akumlin chesompon nangpo. Lake mo mo ta doverpo lake. Ove phli pharo pharo le vang sitame, ove suri le vang sitame, laso along klam abangke lake padoverpo lake. Athe dak ke Karbi kurpho kechirum vek nangji adim lo mate isi a-platform lo. Sap phong porom puthi jutang jubat nem rokom sitame dak ke kachethan kachimumji a-platform lo. Lasi nelitum non hejong pangri pangdon ahem, adam asar pangri pangdon ahem puta nelitum a-scheme klemponlo, bang sorkar atum dengponlo. Lasi ve Harlongbi akumlin ta bohaiponsi nelitum pangri pangdon ahem ta kimponpo. Non ningkan kimi na Thangthang achiklo along pen nelitum chengponpo. Lasi lason thakthak ladak asontin ta ladak nelitum thikpon-etpo, longle phelang pusitame nelitum hectare 350 alongle ladak nelitum thik-etlo. Non angko ke ajat abar sai longle lang masi nelitum thang a-development ta chengpon thekdetlo, lasi mo pajo pen ke dak sob ta abar sai longlo pulo tangte ta anok songtin ahem tame poka hem ta kimponpo, lapen hemtunpi sitame poka hem kimponpo, lapen mo dak dovan ahem ta nelitum kimji, lake Karbi kurpho dovan lo, lapen ta hala non kekimbom ke lake hak khailun ahem lo, lasonsi nelitum mo boche sonsi ponbompo. Non amat ke poka ke longtong thekthesi lapu chek pensi rangpon kimponbomlo, mo Tirim karcho arni rat det aphan kepalangji aphansi nelitum la chengponbomlo. Ante maiphu akhai, non ili karju bang lo, nangli ahin pen pine ilitum Karbi arat aphan ke pine nangli pachini ason do ma? Karbi arat aphan kepachini ason ke lahelo je, Karbi kurpho sengtanglo, lasi Karbi kurpho ta ladak nangchingrum nangpo, laso kechingrumji aphansi nelitum Chinthong Ronghang Amri penta vanglo, a-Karbi penta, lapen lapu Lumjong Lumji ke penta vangbomlo, neli bhapu Rongmongve ahin penta vanglo, lapen Kuthuri Bagori ahin penta vanglo, pu Sonitpur district a-Karbi ta vanglo. Nelitum sob mane birta chala pi-etlo. Mo dorkar pulote ladak program le dolo pulote vangvekpo lake. Pen non tirim karcho ahut ta sob nangchetongdun-etpo. Choro parlo, ilitum la, ilitum aphan alangli amei phu akhai, ilitum aphan klardak alam nangpachini thekpo lasi, puthot ilitum laso adunthu along ilitum kap susulo nang. Ladak sitame penang an chetong do lasi, alangli sitame lamthe isi arjupon sinang. Oh, nangli ante kundam isi chetong do. Mane ladak Karbi Kur Pho along rap dun banglo. Banglo. Jadi tong dak kemang pon rom apa nangtum thanlo. Alangli mei phu akhai than-iklo. Cheng kena lo on mangke. Si dak nangtum kemang pon lo. Non semepet nangtum kemang pon non keklem pon bom, pangcheng pon bom mangke. Non kevangji Arkoi chiklo tarik 2 to khei tirim karcho. Lasi tarik 10 aningve abangke ilitum dak than 19 do, dak dak kri. Lasi to, lasi sadipo. Karena ko tarik 11 abangke ilitum dak than dak tipo. Karena ko aningve thu abangke jongjung tirim chingduponpo. Lapen ako tarik 2 arni abangke kadokave lama pen arni thanlo, lasi lake khei atirim kepo, nok ke thanlo. Tin, mate asong tin, ko tin ta, ano bedo daplo, lasi tin jang so ta pen arni thanlo, nin dareng bong hom thanlo, lapen ako BSO ta asong thaksi, ano bedolo. Son tin ano bedo tum la Kur Pho no biar mangke ta ponpo, lasi bangso karchoji ahut abang, labang ke itum dan te keklem vong, ladak Lumbajong havar le klem vong, mate chalong alongri nelitum klem vong kali, lapen het alangli pon ni thanlo, itum ho Rongkhang pen, Pinpomar pen, Habe pen, pen Karbi Recho, lapen ko Amri, lapen Kiling, lapen ke Chinthong, lapen Pune de Lumbajong. Arat an itum chingvai pet pen, alang ke sar sar phan phat pet pensi itum keklem, itum chingvai. Lasi itum keklem montha pada montha ne chup thewong pere wong ne klem kali. Non itum sempet kemang mang ke lahelo. Itum karcho aphansi itum keklem. To, choro parlo, alangli sitame ilitum aphan klardak alam nangpathan thekpon. Kosonsi alanglitum laso karcho ponji ma, laso aputhak ilitum aphan penang an alam nangthan thekpon, klardak alam nangthan thekpon. Lasi non ladak puthot ilitum karcho ladak. Alanglitum sitame, alang ladak keklem abang pulo lasi alangli sitame ko-an chepaduk lone, lasi laso aputhak alanglitum keklem kedam aputhak ilitum dak arjupon sinang. Oh, nangli benda penang sitame lone. Neli Dillai, Rongpi Rongthom arong pensi kevang. Lapen dak khei aphan pusi neli dak cherapdun, neli men Amri Ingti. Lapen dak la khei tirim karcho, Karbi Kur Pho khei tirim karcho amei along kongchunbang pusi klem-ikbom. Choro parlo, alangli kongchunbang pusi klem-ikbomlo. Lasi me alangli sitame heloving pen vang sitame ladak chetonglo. Lasi alangliphan isi karju le lamthe labang halo. Alanglitum isi abang neli ahin pen karju ingjo ladak tovar abang penang an khelo theklong. Lasi laso aputhak nanglitum council asor aphan pachinilo ma? Pachinilo, nelitum memorandum ta pilo. Lapen memorandum pi ateng pen alangtum ta receive lo. Si non la ningkan 2019 aningkan ke klemponpo pusi chechakpo. Oh, to choro parlo. Lasi puthot laso adun si nudun sulang, alang sebentar lamthe sulang. Oh, nangli kopun pen tong chetong dei ne? Oh, neli dak Rongkhelan pensi kevang dak. Dak non laso committee along executive asonsi dodunbom. Pu non kevangji January achiklo si tirim karcho ne lahai ne alongsi itum cherap chedunbom. To choro parlo, alang sitame penang an hadak penang padukdun dolo. Lasi isi chini kang nangji ilitum Karbi Riso Ejang atum penang an chinine mate kethekthe mate kebujije lason penang an dolang ili Karbi Riso Ejang atum nome laso havar along kevangve mate laso dak ilitum iphu iphi atum aphan karcho, alanglitum khei karchopon. Laso ahavar along penang an arat atum chinine dolang. Laso aphuthak non alanglitum ko-an chepaduk, laso aphuthak pen nelitum Karbi Longri Abirta pen pi dak humri si alanglitum keklem kedam aphuthak nelitum pachiniponlo.